Hojik world nariba coronavirus na maram oiduna angang sing asi like tamba phangdaba amadi school pudimak thingjin khibana like tamba phangdaba na maram oiduna ngasi like education gi system da yamna waba tangkak ama lakhi masigi lakpa asida aikhoi gi hojik competitive exam thariba NEET thariba satra singdana hena khoirang khoisau na hanba amasung masida like paba ngamdaba thohali masigi thon basi akoina khara makhaidi ngamnaba hona jabada to be NEET 2020 na ngasi to khoigi NEET ki student ki damakta NEET preparation student ki damakta online test amasung discussion kauba learning education da ama haudok chari masina maram oiduna NEET ki exam thariba thagadoriba amadi preparation taugadoriba satra khudimakna laina amasung yumda leina matau kamdauna like pagani aduga matau kamdauna question sing discussion amasung khogi explain taugani haibagi maramda ngasi aina pujarakli ngasi aina takadoiba parasi khogi biology haiba subject tuni NEET exam thaba matamda biology haibasi almost 90 question di biology dagi lai 90 question lakpasita khogi chapter wise ki matungina NEET ki exam gi question hangi masigi hangbasita mai magi syllabus tu gi matungina macha khaina kamdongna akhoina mark score tawgani kamaina pagani haibasi amuk remind tongminasi ngasigi ahamba bio gi chapter takadoiba parasi khogi the living world haiba bio gi chapter asi khogi weightage ta mark ki weightage ta mase question ani natraga ahum di natraga amadi compulsory NEET ki exam khudimakta hangi masigi damakta aikhoina chapter 1 asi naina ba amasu darka tai masi chapter 1 asi fajana nainasi aduga yengminasi ahambada question NEET ki question khara puthok charage khogi satra amana kaigumba NEET set exam se pige haina khallagadi masida aikhoina question si yamna thoroughly paba amasung understand tawba changi satra khudimakna haina khangna exam hall manung da changa kanda adum option se lana kholam badum yauri karigi damakta mistake leirino hai kanda nasai gi question si aikhoina understand tawna padaba amasung makhoibu analyze tawdabadagi thoiba thodok khara su lei aduna satra khudimakna khoigi exam hall da changaba matungda masigi question si yamna understand tawna paraba matungda masugi kari hangi kari kamaina tawbano aduga masi correct appropriate answer ji karambano aduga karamba probability lai haibase ekhoina question do analyze tawrakanda da khangi aduna first ta ekhoina question si nainabe ai ekhoina nomenclature gi maramda ko akhoi ahamba paragi oina question amma leire NEET 2016 da hangiba nomenclature is governed by the certain universal rules which one of the following is the contrary to the rule of nomenclature high the question say option 1p option 2 3 4p masigi option 4 sida aikoina NEET 2016 da hangiba question say kamai tawdana yamna laina amasung kamai tawdana gyan tana khotkadage haibase khoi yengminarsi ahambada question si hana paraga understand tawba amasung analyze tawba ama changi aduna khoina ahambada question hana parasi how to kamaina mark phangadage aduga kamaina score tawgadage aduga kamaina aikhoina appropriate answer ji kamaina khotkadage haibasi depends upon the question du da hangibado aikhoina understand tawraga tapna neinarkanda tholakani aduna satra khudimagna at least exam hall the changaba matungda question pabada matam thadabiu question phajana pabiu question phajana analyze tawbiu adugi matungda option adu khotpiu ha muda koina question number 1 da yengasi nomenclature is the governed by certain universal rule nomenclature na piriba certain universal rule gi matungina one of the which following is contrary to the rule of nomenclature the contrast oiba option mari sida contrast oiba
मागी आंसर दु करम बनो हाइना हंगी क्वेश्चन दा नीट 2016 दा हंगी मसी की क्वेश्चन से अखोइन ऑप्शन 1 दा biological name can be written in any language आईडी ngसाइगी biological name से कोइन any language ama hekta da iba yaba ama second point the first word in a biological name represent the genus name comma the second is the specific epithel third the name are written in Latin and Italians fourth when written by hand the name are underlined masigi option mari sta khwaidagi karamba contradictory haina khangadagi hai kanda khoina first ke answer se naina kanda khoina masaida universal certain universal rule haina amalai certain universal rule hai ribasida aikoina magi rule khara pi rule khara do kari no hai kanda ahamba nomenclature da mase first genus plus species first kai pige hai kanda genus plus species genus ka species ka hana leigadabuni second point magi genus to second point genus si aikoina capital letter oigadabuni aduga species sina small letter oigadabuni sina second point ni third point da universal third point da kari pige hai kanda third point da ngasagi iriba ekhoigi iriba ngasagi scientific name do adugi matung da magi followed ta ekhoina puthoiba mi dugi akhoigi ngasagi discover tawriba mi dugi maming do hapkani aduga fourth point ta ekhoina handwriting na oiragadi mase underline tawgani separately underline tawgani haiba mapire aduga last point ta magi written se Latin natragana Italian oigani karigino hai kanda Latin language se ekhoina that language se karigino hai kanda masi khoigi world sida leitabana maram oirkanda masi formation tawba semtok pangamde aduna maram oiduna khoigi scholar singna Latin word se thaina sinarambado adum sinei aduna maram oiraga khoigi magi rule gi matungina first ahamada first word se first word genus name masi mapire second word specific epithet oine habasidi masidi khange third point written by Latin word siju sumi aduga Italian te laikani habasi sumi fourth ta mase written by hand no itargadi kedone mase underline tawne na khoina hai magi rule da aduna khwaidagi probable oiba question si ekhoina one je khotkani maramdi kaigino hai kanda sidaida following is the contrary to the rule of nomenclature ga ona taina ba khwaidagi manadaba amakhak haibo haiba kanda biological name can be written in any language kudimakta iba yai haibase masi madi lale aduna maram oir kanda ngasi gi asing ba appropriate answer se ngasi question number 1 gi se khogi ngasai gi option number 1 biological name can be written in any language haibase masina lan gani ba masina chum gani next the level next ki question da the level of a herbarium sits does not carry informations haidi karino har kanda khoina herbarium ama ise kaino har kanda herbarium ama ise khoina plant ama khoigi half and self se khoina maje preserve tawge agi future gi tamakta sinage or institution gi tamakta sinage haina identification tawge haina khallagadi herbarium si mayam mathau tai herbarium si kaino hai kanda a piece of paper sida khoina kaino khoigi una singsi nappaga thammakanda makhoida makhagi magi details information ama haidi magi saktak che gumbagi type ta ama khak adugi detailed information se khoigi herbarium ama sembada
taxonomical tools na kari kari pige haido amuk yengminarsi. First the local name, second the height of the plant, third the date of collection, fourth the name of collectors. Ahamada masigi ekhoina herbarium gi tools and taxonomical tools and aids the yeng kanda ekhoina kamaini yeng ba yage hai kanda. First the mana piri se kari the pige hai kanda. First local name, local name ase adum laibam thui magi ngasai gi herbarium gi rule da yawi. Magi information se kari kari no hai kanda date and place of collection. Ekhoina sidai da one the date and place of collection. Ekhoina kaya kadai dagi kari numit dagi khomak pano kadai dagi khomak pano haibase masi yamna maru ni sina point number 1 ni. Point number 2 da kari pige hai kanda. Point number 2 da the herbarium should be written in English. Ahamada English and local language, English and local language. Ani shubda kaino hai kanda 2 da magi igado magi scientific name do English da natragana local language da igani. Aduga ahum subada third the family and collectors. Magi family se kana kana no aduga masi kana na collect torpano haibadu machangi. Aduna makoi si loirba matung da magi piriba rules sigi matung inadi ngasai gi asengba correct option se kari da tare point number 2 se tare. Point number 2 se tare karigino hai kanda height of the plant. Ekhoina ngasai tools of taxonomy naina kanda ngasai gi height of the plant yaudi. Maramdi kaigino hai kanda suppose ekhoina tree hairo tree se ekhoina herbarium do thamba yadi kaigino da madi height lei chawi aduna maram oirkanda stick tawba yadi. Herbarium si kaino piece of paper da ekhoina pamiba half and self ki plant sing to collection tawraga adugi makhada magi identification oina ba date of collection local name kai ka thabani na madu ekhoina information adudagi collection information collect tawdoini aduna height of the plant se yaude. Aduna ekhoina question munna pawada ka oi the level of the herbarium sheet does not carry information. Ekhoina information amatta yaudaba information yaudaba option du karam bano haina hangbani. Satra khara madi kana gumba khara madi kari haina tauge hai kanda masigi question je understand tawdadana or masi thakat padagi natragana mana question du fazana paru dabadagi koina not correct not carried information haibasi udadana magi sidai laiba option se khanjalambe masi khalla kanda masi langani. Aduna you just focus on the question. The question ji amna focus tawada ka tai aduga question ji focus tawar matungda question ji amna understand tawna pawada ka wai aduga question ji par matungda answer kotpa da ka wai. Next the third question da which classified as the plant in more than one group. Ekhoina plant gi classification taxonomy ki matungina taxonomical hierarchy ki matungina plant si magi classification identification mayam ma khaidoi sina hangi se sida hangi ba question se karamba classification da plant ki se sida more group hena yamba group to karamba option da yauge haina hangmani. Ahamba option da practical classification, ani shubada artificial classification, ahum shubada natural classification, mari shubada polygenetic classification. Masigi mari sida ekhoina probable oiba question hana hypet naina si. Practical classification haibadi mostly based on mase kari da based tawge hai kanda khoigi property
of plan, value that use in magi property of the plan da ngasai magi kyamuk kyamna sinai haibodo adugi the base tawraga khoi classified tawbudu khoina practical classification hai aduga second option the artificial classification. In the artificial classification dana kari haina hairam ge hai kanda artificial classification da koina nainaba kanda artificial haibadi ekoina khusem gi oiba classification da di ekoigi u achauba ngasai gi taxonomical tools ta u achauba kai kadi classified tawa matamta magi roots ki system adagiri magi stamel ki matungina ekoina classified tawe karamba roots ngasai Solanaceae family example Solanaceae family se ekoina roots ta classify tawkanda Solanaceae family gi roots mayam ama that is one group. Then stamel Solanaceae gi stamel mayam ama that is second group. Aduna sida hangise which one of the following classification plan in more than one group amadagi henna sinaba classification do karambano haina hangkanda ahambada practical classification na ekoina probable oiba tirakanda practical classification asi kaino hai kanda plan to ki magi property oina sinabado property value oina sinabado laikre ani subada artificial classification sina magi khoi based on morphology magi morphological structure da sinabado adubu khoina artificial classification haigre ani su ahum subada natural classification. Natural classification haidi kaino hai kanda koina khangba yabase natural classification hai taragadi koina homology that means kaino hai kanda same species kida naina budo adubo koina homology classification hai sina natural classification da singi last third ta phylogenetic classification hai kanda karino hai kanda masina amuk khoigi classification karamba plan gi classification ekoigi magi fossil da or mase evolution gi matang da naina base sigi classified to base koina phylogenetic classification haina khangnai aduna masigi question sigi ahamba answer se which akoina question se am understand tawna pabada ka way first question se amuk paminar si which system classified as the plan is more than one group karamba group no masaida one group tagi hen leiba group to hairagadi ekoina right answer se artificial classification hai karigino hai kanda artificial classification hai maram je karigino hai kanda made external ekoina ngasai hai gibdo external observation gi matungina mase karida naine hai kanda morphological structure naine morphological structure da naine aduna maram oirkanda karamba root modification da second leaf variation simba group ta root modification gi group ama second leaf variation that means plan mayam amagi root ta plan mayam amagi leaf variation da simba group ta sinabase sina maram oirakanda magi answer se artificial classification haina kaunai aduna ekoina exam si kaigumba ma thadringai da exam si thadringai da ekoina kari darkar tage hai kanda before exam hold changdringai da ekoina kari darkar tage hai kanda question si hana understand tauna phajana chhatra amana gyan tana paba ma changi aduga analyze tawraba matungda question si gi matung ina answer si appropriate answer se probable oiba answer se masi tholakani question padana blind da or question se satlauna paraga
केमता खंथतना तौरगदी अदुगी ऑप्शन दो अरानबा मैम थोलकनी अदुना क्वेश्चन जी हाना छात्र खुदिमक्ता आइने एडवाइस तौजनिंगबा सजेस्ट तौजनिंगबदी क्वेश्चन जी हाना फजना पाबियु अदुगा क्वेश्चन जी हाना एनालाइज फजना तौबियु अदुगी मतुंगदा क्वेश्चन जी करी हंगी कमाइना तौरी हायरगा मदुगिदो पारबा मतुंगदा ऑप्शन सिंगजे फजना खनबियु मसी हायरगा ngasi gi क्लास asi sida loisinjarage।